Sisihlalo sesibini elityala lihlehliswa ngenxa yemiba ephathelene netyala phakathi etyaleni ekufuneka isonjululo. Oku kuquka isigwebo esingekawuyiswa kwisicelo senkampani iThallis ephikisa isityholo sokugudisa imali kunye nesinye isicelo sale nkampani sokuba inikwe amaxwebhu athile ngabezotshutshiso. Ngo-Okthobha iThallis yafaka isicelo kwinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu icela umngeni isityholo sokugudisa ngemali. Igunya lezotshutshiso lithi ukuvalwa kokuhamba ngurhulumente ngenxa yenzame zokulawula ukunwenwa komlilo wedobo kwentsholongwane i-COVID-19 kuyalichaphazela eli tyala njengoko abameli beThallis namangqina athile kufuneka eze kweli esuka phesheya. The matter appeared today in the Pietermaritzburg High Court and was postponed to the 23rd of Feb 2021. This was basically for the resolution of pre-trial issues, namely the judgment on Thales' application for review of the racketeering charges, as well as some resolution on the travel, especially international travel, under the COVID-19 situation, as well as the state's response to Thales' application for further particulars. Amagqwetha abamangalelwa anqwalile ekubeni lihlehliswe eli tyala.